Impakaammo ni Dr. Maria Don Rosario Buscado, mangidadaulo ti Pediatrics Department iti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital a celebraran da ita alawas ti National Hospital Week a may basar ti Proclamation number 181 at ikadaumon na alawas iti Agosto ket maselebraran da itoy. Imbata ti doktora akasapulan ang maiselebrar iti bubraan ti hospital pakairamanan dagiti gubra iti uneg ti hospital para kadagiti anos ken sakripisyo da kuna ti doktor nga adu dagiti na isagana nga aktibidad iti daytoy alawas kadwada iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center kas iti misa, zumba, flag raising ceremony ken employee appreciation day. So kadeti nga week i-recognize na or bigbigan na ti vital role ti hospital ken kadagiti agobra para kadeta help ti amin nga tao. So week-long activities una sir, August 4 to 8. So, di August 4, maki-celebrar kami ti DJ Mariano Marcos Hospital. Ada in prepare da nga mass, tapos ada rin Zumba and flag raising activity. August 5, sir, ada Employee Appreciation Day mi. So, DJ nga aldaw, ada free food and free self-care activities like massage, haircut, manicure, and pedicure para DJ empleyado kadeti hospital mi. And then April 6 at the feeding program, blood donation drive, kanada pay free HBs antigen, syphilis ken mammogram dito hospital. August 7 mat sir at the lecture me about dengue dito OPD. And then August 8 at the Oplan Dalos tree planting activity ken holy cat den activity dito hospital. Mangnamnama iti doktora nga adunto dagiti magipagpaset iti daytoy a selebrasyon dagiti hospital ditoy Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aremen.